Ie, dwi wedi clywed bod Caerdydd rhaid deis adeg yma flwyddyn. 5 Gora Gareth! Helo, croeso i 5 Gora Gareth. Heddiw dwi'n mynd i fod yn rhestru 5 dinas gora fi. Rhif 5, Amsterdam. O, canals, bakes, tram system, museums. Ie, mae Amsterdam yn hyfryd. Just lle rili braf i fynd. Mae'r pobl yna rili neis. A maen nhw'n cadw hynna'n yn ffit hefyd, y seiclau bob man. Mae yna rhywbeth yn Amsterdam i pawb. Rhif 4, Wildcard, Tŷ Ddewi. Dinas achos o'r Gadeirlan. Ia, ddech chi'n mynd i sgol hynna na? So, ia, Tŷ Ddewi. O, rhif 4 i chi fanna. Rhif 3, Caerhedyn. Edinburgh. O, fyny yn yr Alban. O, oedd gennych chi hotel Birkenhead yna. Stalwm, googlwch hynna. Hwna eitha difyr. Hanes difyr. Just hanes difyr i'ch lle. A oedd gennych chi Fringe Festival. Mae hwnna bob blwyddyn. Gennych chi comedians a pethau. Pobl yn dod a wneud stwff yn Edinburgh. Dwi'n meddwl bod Tudur Owen di mynd un blwyddyn. So, ia, bell o ffordd i fynd i weld Tudur Owen. Ond, Edinburgh. Rhif 2, Efrog Newydd. O, mae New York. Mae just yn... Mae'n cymeriad i hun mewn ffilms o pethau, yndi. Starring Meg Ryan, Robert De Niro a New York City, y dinas. Mae Efrog Newydd yn llawn skyscrapers. Hefyd, just yr... I'm walking here, just yr agwedd yna. Mae'r dinas i hun just yn llawn bywyd. Times Square, Central Park. There's just lots yn mynd ymlaen. Mae yna hubbub yna. Rhif 1, Paris. O, Gay Paris. Rhedeg i fyny ac i lawr. Ia, gynnwch chi vibe. Mae'n romantic, yr dinas mwyaf romantic yn y byd, dwi'n siwr. Y bwyd. Mae'n enwog am ei fwyd. Y Queen. Y French, y pobl eto. Mae'r just mae'r acen Ffrengig na. Mae o just yn neud rhywbeth i fi. A hefyd, mae o'n un o'r ieithoedd dwi'n gallu siarad yn iawn. Achos maen nhw gyd yn dweud, beth a fi. Paris. Caru Paris. Tyrau, yr arches, yr hanes eto, y lwr. Just disclaimer, dwi rioed i bod i mi yn o'r rhain, a dwi ddim really eisiau chwaith. Ond hynna di 5 dinas Gora Gareth. So, diolch yn wylio. Tara!